Bakagosira obogima bwaye mambia rero ime ye ekenyoro gia Tombe, Kitutu Masaba, ekaunti ya Nyamira. Nyagosira omanyekaine buna Franklin Tochi nigo bono anyare koba gakoumerana namakweri ayio chingaki arenge koborokania chiwaya chi'esitima ase enka yabo korwa ase enka y'omoamate onde. Eamate eyio nigo bono baborire gose nigo banyare koba bakomoerera nyagosira ase banyare koba bagoteba ng'a nigo arenge omosae Omaete kwerwanderera ase obogima bwaye. Omorikito Vincent Monda nere ogotochakeria emesa emayia korwa ensoko ensa eyemo obotuko bwa rero. Namagombo abwata rero mambia ime y'ekenyoro kia Riobongo ime y'elokeshoni ya Gatuta, Tombe, Ase enka ya Josephine Nyanchama na Daniel Matara, chingaki omwana obo okorokwa Franklin Tochi asirie obogima bwaye. Koreng'ana na mama omwabo nyagosira omong'ina Josephine nigo arosia breakfast na kogenda ekebago nyuma ataramanyigwa amakweri ayio y'omwana obo. Ere narosie echae namoonywa, ontebia mama genda bono aye mogondo inche ntigere kera egento iga iga ninche ngokora, inche naenda rende namotiga iga iga, narenge ekebarua. Nyagosira Franklin nigo agosoma eyunivasiti ase omwaka o kabere. Nigo arenge ase enka yabo chingaki arenge koborokania emeranda ye chinguru chi'omorero aase aumerana namakweri ayio. Estima eyio yakonectirwe, bono okora na egechanga keria kiabwate omorero, naki kiamoaka igo kiamokora rende. Koreng'ana neamate eyio, Nyagosira nigo anchete kwerwanerera ase obogima bwaye. Omwana ore kwerwanerera, oroche nabegete chingoko chiaye rogoro aria, okwerwanerera asome ase eng'encho ya obotaka, erwanerete chinchera chionsi na mama omwabo na ekondo ime amenyete, akorigia chibesa ende egere abana baye babioke, konya nyasaye oo omworokirie rende omwana university arenge. Eamate eyio nigo bono bagekeire eserekari ase okonyorwa goika chinguru chi'omorero ase chinka chire ensemo eyio, goetera buna omorero oyio omoita nigo are koyorusia korwa ase eamate ende. Anga mwana oyo tachete gokongwirwanera arenge gaki, gaki nkwirwanera arenge gaki oboremo boche mwabo gaki. Gaki eserekari eye nenche nyore yatorentete omorero naende omwana oyo nache koirwanera Igo onye nache na omorero goika. nero Onye abekeretwe ntwaetwe emete intwe yare omorero kobekwa nere abekerwe omote, bono anga inche tokoigwana. atogete omote noro ororo, omwana oyo tacha tachi korigia estima, Tachi korigia korwa estima obande inse. ende ache kobeka nse yacha komoita bono buna yamoitire. Abanyanyimbo nigo baimokia omobere oyio na koyoira ase engendu ime y'omochie o Nyamira. Vincent Monda, Ensoko TV.